Burung udah makan belum? Udah makan, udah makan, udah makan, udah makan. Ya, yang tengah belum makan. Kumpanin dulu ah. Aduh, udah berabe. Takut modar burung gua. No, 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 no. Ah, dimpanin dulu lah. Nah, udah kenyang dia nih. Bruh. Aduh, taruh dulu dah. Cuk, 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 cuk. Ah. Sekarang udah kenyang lu ya, Rung.